Lectio Libri Exodi, in diebus illis. Iamque advenerat vigilia matutina, et ecere species Dominus super castra Egyptiorum, per columna mignis et nubis, interfecit exercitum eorum, et subvertit rotas currum, ferebanturque in profundum. Dixerunt ergo Egyptii, fugiamus Israelem, Dominus enim pugnat pro eis contra nos. Et ai Dominus ad Moise, extende manum tuam super mare, ut revertantur aquae ad Egyptio super currus et equites eorum. Cunquem extendisset Moises manum contra mare, reversum est primo diluculo ad priorem locu. Fugientibusque Egyptis occurrerunt aquae, et involvit eos Dominus in mediis fluctibus. Reversaeque sunt aquae et operuerunt currus, et equites cuncti exercitus Pharaonis, qui sequentes ingressi fuerat mare, nec unus quidem superfuit ex eis. Filii autem Israel per exerunt per medium sici maris, et aquae eis erant quasi pro muro ad extris et a sinistris. Liberavitque Dominus in die illa Israel de manu Egyptiorum. Et viderunt Egyptios mortuos super litus maris et manu magna, quam exercuerat Dominus contra eos. Timuitque populus Dominum, et crediderunt Domino et Moisi servo eius. Tunc cecinit Moises et filii Israel, carmen hoc Domino et dixerunt. Cantemus Domino, gloriosae
onorificatus est, ecum et ascensore proiecit in mare. Adiutore et protector fatus est mi in salute. Deus cuius antiqua miracula, etiam nostris temporibus coruscare sentimus, dunc quod uni populo a persecutione faraonis liberando, dextere tue potentia conturisti, id in saludem gentium per aquam regenerationis operari, restaud in Abrae filios, et in Israelitigam dignitatem totius mundi transeat plenitudum, per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntas.